Tere, Jaani, üks aku jälle. Jälle sama viga. Üks seeria oli, üks element tuksis. Noh, oletada võib. Sest siin akupakus on erinevad elemendid. Et see sõna vent ja vent side ja made in China, et need on nagu erinevad. Noh, ei tea, kas see on nüüd puhvel, aga kui telefoniga pilt teha, et ühest ja teisest, siis on selge erinevus. Et selline asi, aku siis, sellised elemendid 5300, noh, ma ei tea, seal kõigis ei olnud nii palju. Ja osad näitasid veel rohkem, et noh, ma ei tea, kaua see aku üldse remondis käima. Paar korda veel, siis on juba, ei ole mõtet enam vahet. Remontida. Aga noh, tsükleid ei ole midagi, õieti 170 või 176, mis ta oli. Et see on vähe ikka. Et ilmselt on see aku tehtud väljamaal kuskil ja kasutatud Alibabast neid elemente, aga noh, need ilmselt vuhvel. See on ebanormaalne, et liitium aku nii ruttu metsa läheb. Sellised elemendid siis on, aga noh, see on ära ilmselt rikutud sellega, et oli siin vask plaat hakatud jootma ja ilmselt saanud kuuma rabanduse ja siis ära ventileerinud, hapnik läheb sisse. Ja siis on kõik selle elemendiga. Ilmselt siin ongi selline asi olnud. Noh, ma ei tea, kas ta on originaal või mitte, sest neid originaale ma ei tea, ma ei ole näinudki kuskil. Et võrrelda, aga noh, see sõna kirjade järgi on võimalik eristada. Et vuhvlid samad moodi on tehtud peaaegu samad, aga vuhvlitel on tavaliselt kirjaga on mingi teema. Et see on vähe teistmoodi, aga noh, sellised elemendid. Ja selline aku siis, siin on kaks poolt käib omavahel kokku. Saab selle siit lõua pealt ära. Siis järgmised on sellised asjad. Mis siin on siis see laguga? Aga esimene pulk läheb 500 meetriga, no. Teine pulk 6 kilometrit. Teine. Aga esimene läheb 500 meetriga. 2,5 kilti läbi, teine pulk 6 kilti ja kolmas pulk hakust. Miks ma pean ta lahti võtma ja vaatama? Ilmselt elementi vahetus. Ilmselt kõik on siin luftis. Luftis. Panen korraks poosi peale. Nii. Ei olnud midagi teha, kõigis seeriates oli 4,1 volti sees. Et vaatame, kui kaua me sõita saame selle. 2 tundi ma lasen tal olla. 5300 oli enne ees.
vaatame palju siis saab , noh ma ei julge rohkem ampreid panna , nii kui nii valdi saab . olen ju lasknud mitu korda seda aparaati õhtule . vaatame , mis ta teeb siin . kakskümmend miljonit on takistust , see on endiselt okei . selline aku siis ja selline asi , et tänamatu töö . eriti kui hakata siin nendel veel vahetama , see on kõik pulkadeks laiali . ja mis tal siis siin kirjutab ? Meetrit , ma ei tea , kui 22-ga sõita , siis üldiselt üsna siva . mina küll ei näe , et väga siga kukuks , no laseme , võib-olla siin mõni seeria kukub kuskilt vahetada . aga selline asi jah . sellised akud siis . tänapäeval , vaatame , mis siin edasi saab .